apagar mi energía, pero yo sigo en la mía. A mi Dios le agradezco y siempre le pido sabiduría. A veces no es lo material, sino porque uno brilla. Por eso no dejes que nadie apague tu sonrisa, yeah. Porque yo conozco un poco que me saludan pero andan celosos. Y de frente la traición, bro. Por eso yo no confío tampoco. The libraries, because now unfortunately we apparently have access to everything with these devices, and we really need to make people, enjoy this kind of. Por eso yo no confío tampoco. Así quieran tirar la buena, siempre se les siente con otra energía. Piden querer una amistad, pero por dentro lo que quieren es la chimba mía. Pero ahí está y bendito, ay Dios me